Aberystwyth wedi gwella'n sylweddol dros yr wythnosau diwetha. Felly oedd y noson gyffroes o un ochr y cair llall. Matthew Jones yn ceisio agor y clôn, y drws yn cael glep arno yn y cornel am y Venables yn glir. Jenkins tu ôl efo, Henry Jones tu fewn, Jones i'r Bala! Am gol gan y Bala, o un pen y cae i'r llall. Venables, campus ganddo. Chwarae bel trwy goesio fo, sydd mor clefar. Mae ar blat, yndi, ond mae o dal yn gorfod efo'r gallu i gadw i ben. Aberystwyth i taro'r bar. Mark Williams, mor agos. Wel, mae'n dod o ddiw'r pen, yr amddiffynwr mwy na ddim, ond mae'n gyfle i Mark. Venables, fe gath y ddwy yn y fuddugoliaeth y ddwy i ddim i'r Bala yn erbyn Aberystwyth. Yn gynharach yn y tymor, a mae'n ddwy i ddim! Cyn hanner amser, Robles yn taro! Wel, na ni ddechrau efo y gwasanaeth o safon. Pyntio'r bel i mewn. Be dwi'n deud am ymwysodwyr yn rhagweld ac amddiffynwyr yn adweithio. Perffaith o'i siampl. Henry Jones dros y bel. Dyna'r olygfa, dyna'r bygythiad i Aberystwyth. Mae'n un dda gan Jones, mae'n gol! A pwy sy'n ei chalu? Chris Venables yn cyfnod drosedd. Mae'n drosedd yn rhywbeth gyfeithio Venables droi i ddathlu. Dyw e ddim di chalu. Dim VAR nath wrth o'r honna. Venables wedi cael cyfnod llywodchus fan hyn yn Aberystwyth. Mae fe wedi cymryd cam i fyny a symud i'r Bala. Ni'n gweld y diffyg goliau falle, pan oedd e yma. Esgyd dair gwaith gyda'r Aberystwyth. Oedd e'n chwaraewr y tymor ddwywaith, ond mae Henry Jones yn dawnsio lawr yr asgell. Jones yn dal i fynd, gwaith da gan Faz, i fod yn dig, yn defnyddio i gorff. Oedd esgoriodd Venables digon y goliau fan hyn i Aberystwyth. Oedd e'n ceisio esgorio yn Bala, mae fe'n i gwneud hynny. Am ffordd i ennill y gêm i'r Bala, Chris Venables. Wel, ti'n gweld lot o chwaraewyr sydd wedi bod yn chwarae yn erbyn i cyn clybia ddim yn dathlu. Wel, ti'n gweld be? Gol fel yna, mae rhaid chdi ddathlu. Siarpio gor, deitha'r golwr, yn dda, dwi'n ei ti'n y gona bell yna, am gol. Sim llawer o chwaraewyr yn y gyngran yma'n mynd i neud hynna. Mae nhw'n dal i geisio pasio o'r cefn, ac eto, mae'r pas yn ôl at y gol geidwad. A maen nhw wedi colli'r meddiant mae Henry Jones yn bygwth. Smith yn ôl at Jones. Robles! Am gol i'r Bala! Mae'n beder, oedd hi'n beder yn erbyn y Drenewydd pen wythnos diwetha. Mae'n beder yn Aberystwyth pen wythnos yma. Mae'n ras bersonol rhwng Venables a Robles i fod yn brif sgoriwr. Ei, yr un da yna fanna, rwan tam hon, i bounce bang! Ond na ddim nonsens efo hwnna. Mae hwnna yn gampus o gol ar unrhyw lefel. O, mae'n beniad hyfryd eto. Dwi'n gol arall i Robles. Am o'r beniad. Venables! Y peniad i mewn. Mae'n mewn nawr, mae'n 5. Robles ar ergyd. Dyw Connor Roberts ddim yn heiddi ildio yn y sefyllfa yna. Oedd hi'n arbediad campus. Ond mae Chris Venables yno eto. Mae'n 12 iddo fe eto fan yma. Mae'n 5 i'r Bala heno. Dasg hawdda byd iddo fo sgorio. Ond mae'n heiddi hi am y gwaith calan mae wedi gwneud i ddilyn y bel i fyny. Don am bas fe mon yn glanio. Cyfle eto i Hayes yr eilydd. Sy'n gyfle arall i'r Bala. Honna fe mewn. Gwych gan Roberts. Chwarae teg i'r gol geidwad. Felly bod wedi cadw nhw yn y gêm, ond wedi cadw sgor i lawr. What a night, what a performance, what a result. Yeah, fantastic. Obviously tough place to come, always is. And they're on a good run of form, so you know, we came here expecting a tough task. But yeah, couldn't have gone any better really, we're really pleased. Well, we just have to start with your first goal as well, Bala's third. Wow. Yeah, pleasing. I just discussed it before the game with one of the boys, and it's probably my first shot from outside the box this season, I think, so very, very pleased to see that go in, yeah. Colin, over the moon with that one, I imagine. Yeah, really good game. I don't think we played really well in the first half, but we managed the game really well, limited them to no chances in the game. And defensively, we were really strong. You know, we've altered the defence a little bit this season, and outstanding performance in the first half. Gavin, siom enfawr I chi heno yma? Ia, chwarae teg, o'n i'n mynd disgwyl un yn ddigwyr. Especially y ffordd da ni'n bod chwarae yn y gemau dwytha. Bo rhaid i fi ddeud, mae'n to glinigol oedden nhw. Chwarae teg, gathen ni hanner cyfle.
dau gyfle reit dan yn hanner gyntaf blaw. Dyna beth sy'n digwydd, dyna mynd cymeryd y cyfleon. Dyna beth sy'n digwydd yn pryd ti'n chwarae yn byn Bala. Question is, Louis, whose was the best goal? Was it his first or your second? No, I think it was better than mine, to be honest. No, it was nice, wasn't it? Yeah, I'll give him that one. And seeing this result now, last couple of weeks, another clean sheet again tonight, you know, how far can this team go now? Yeah, it's got to keep pushing. You know, past few weeks been very positive for us, 2 clean sheets, which we haven't done all season really, so we've got to build on it and we're looking really good, yeah. You agree with that, Chris? Yeah, absolutely. Obviously, we've got some new players in from the summer, and we're starting to build now. And it's just taking each game one at a time, and hopefully we can keep progressing.